Бүлүүлуһун Николай Афанасьевич Алексеев атынан иккис күлет ортос куотун онус кылааһын үөрнээччита Гаврилия Мишабын, Салаячы Федорова Лариса Ефимовна, алгыстаах өксөкүлээх. Айар тылаҕалаах, иэйэр тылыйэлээх, өлбөт сүппэт үелээх, өлөксөй өксөкүлээх. Саха саргыта саҕаламмыта, сурукка хоһоон холбоммута, алыптаах сандаар тылынан, аптаах байынай алгыһынан. Хара эргиэнэ тыатыгар хара улары бултуяр, кыһыл саһылы кыбынар, күндү түүлээҕи бэрийэр. Аарыма тайаҕы суулларар, ардай аһыылааҕы сууһарар, тыҥааһыннаах күннэр түүннэр тигинээн тиийэн кэллилэр. Уотун тигинэччи оттон, уоһун иһигэр киҥинэйэн, булчут туомун толорор ботугуруур алгыс тылынан. Баай барыылаах байынай бэрсиэҕэ мааны булдуттан, айылҕатын ааннарыйан, алгыс тылыттан манньыйан. Өлбөөдүйбэтиҥ эн аатыҥ, өктөөп ханыылааҕа, өй сүрэх мөккүөрдээх, өлөксөй өксөкүлээх.